Hello guys, hello everyone, my people. Hey, another one don happen for inside the internet, yo. Yul Edochie latest update, my people. No be small matter. This man, he say he no go let Nigerians rest, so he say he no go enter house for this gbas wey dey carry dey come out all the time, my people. The latest update wey dey go on now for social media be say Yul Edochie don come release another bomb again for inside the internet, my people. Hey, hey, this their matter, eh. I first dey talk am before say e no go get end. Like Nigerians, dem don tire for Yul Edochie matter. For Yul Edochie and Judy Austin, everybody don tire. But Yul Edochie, e no rest o. E dey keep dey bring videos, everything for the internet. Like, guys, some of una wey dey talk say no be this man clear eye. Na e clear eye. This man, e just know wetin e dey do. My people, make una see the thing wey Yul Edochie still carry come out this time around, my country people. No be small thing, no wonder shall never end. Yul Edochie ready for all these gbas gbos upon all the insults wey people, Nigerians, don pour on this man. E no enter house o, my people. Yul Edochie don still remember us today. You know say since all this while, social media be don still rest for him matter. Yul Edochie don still wake am up again, my people. No be small matter. Like wetin Yul Edochie write for here, e say, hey, God works in mysterious ways. Marrying a second wife has brought me blessings and also elevated my two lovely wives. Hey, hey, my people, this one dey come from Yul Edochie. Na im be the latest update now wey dey trend now, my correct, correct people. This man, e just know wetin e just dey do. Like, e dey come out every day. E no dey tire upon the gbas gbos wey dem don dey give Yul Edochie. Suppose make e don enter house. Upon all the old Nigeria celebrities, people like am wey dey act the same movie, actor, actresses, every people, every Obi Cubana, even Cubana Chief Priest, I mean, Timaya, a lot of people, there too many, my people. When you don talk for this matter, nobody talk good about Yul Edochie for this matter wey e just dey go on for social media. Yul Edochie no fit say make e enter house or make e apologize to his lovely blessed wife, May Edochie, wey God take bless her. My people, like some men, dem no know wetin God take bless them. As Yul Edochie get beautiful wife, wetin this man say he dey find again? God bless Yul Edochie with three handsome, cute sons and one daughter. Wetin Yul Edochie say be problem? Like, guys, I don't really know what men want at all. For all this matter take dey go on for social media, Yul Edochie like the insult wey Nigerians dey give you for you to take enter house, because we all don still forget this matter. Yul Edochie now come still carry come out say God works in a mysterious way. Marrying a second wife has brought blessing to me. Like, my people, wetin una got to talk about this latest update wey Yul Edochie just drop right now for the internet, wey e don still dey go viral? If Nigerians now don dey drag am again now, dem go dey say why people dey drag am, make dem leave am, make dem leave his second wife, because Nigerians don too chook matter for inside this matter wey dey go on, and we all don tire. Even the bloggers, we don tire to dey carry Yul Edochie matter dey come out. But as na him dey carry the latest update all the time, come dey knack for the internet, we all must still chook our mouth put. As he come drop this one now of recent video now, of recent write up now wey just drop now, nobody go see am, e no go still talk. If this man just enter house, nobody go dey remember the matter again, because nothing wey e come wey e no dey finish or wey e no dey get end. Well, my people, I go leave una for here, make una hear una opinion about this matter wey just dey trend now for social media, and about Judy Austin, wey e just dey happy, e dey proud of her being a second wife, and for her wey she dey cause pain for another person body when she like to build her own happiness for another woman tears. I will see you guys later. Have a blessed, beautiful day ahead. And if you never subscribe up to this moment, make you abeg, make you smash on that red subscribe button. Till we see again on another gist. Have a blessed, beautiful day ahead, and bye. Never say never. You know, no matter how old you are in this world, we're all young, we're still learning. Things can happen, and then you learn from certain things. At this point in my life, I can tell you that I mean, this is my opinion, all right? I'm entitled to my opinion. My opinion may be wrong to you, but it's my opinion. At this point in my life, at this stage, I think it's possible for a man to actually love two women. I think it's possible. And for me, I think it's possible because two women can be in your life and then they bring two different things to the table. All right. They reason in different ways. They, you know, contribute differently to your life. They contribute differently to your life. And I mean, you just realize that that's just the way it is. Someone can come into your life and then, excuse me, the person makes so much impact in your life, and you just don't want to let this person go, or you just can't let this person go. Of course, a lot of people will say, I mean, as a married man, you know, why would you allow another woman to come into your life and all that? Yes, we can say it's wrong, you know. I take the blame for that. You can say it's wrong, you know, I take the blame. But I mean, these things happen. Let's just be honest, these things happen, you know, and it, excuse me, excuse me, it happened to me. And then I realized that, hey, I just couldn't let this wonderful woman, you know, leave my life. And make no mistakes about it, these are very wonderful women, you know, very, very wonderful women in their own, you know, respective rights, and they bring different things to the table, you know, and yes, you can actually love two women at the same time. I thought it was not possible, but now I know it's possible. You can actually love two women because two women can be in your lives for different reasons, and they bring different things to the table. And then you realize that this person is important in your life, and this other person is also important in your life, and you just can't let any of them go. And, you know, that's just the tip of it. I have many more reasons, but for now, this is one of them. This is actually the main one. You know, I may decide to bring out more, but this is it. A man can actually love two women, and then someone can come into your life. Yes, you may say the circumstances are wrong and all that, but these things happen, and then you realize that, hey, you can't let this person go. You just don't want this person. This person has a lot of impact. This person has a lot of impact in your life, and you just don't want this person to go, right? And you try to, you know, see how you can make it all work, right? So, it's just the tip of it.